จังหรอมะต่อปีนี้ลิตุง AGP party hoi pen la phedan ke ka chu pha pon ke pha pon na ting pen nang litum malong na pale thega pot churo lo an kardom lo alang litum han tami la media hoi pan pen litum da Karbi Anglong district committee AGP Assam Gona Porishad pen litum pini kaching wai pon mate nitum pini la kachetong ponang kok alang putha ke la pulo je dak Karbi Anglong olong kedam tang AGP ningkan krep ho sose pen sose chat lo ke klem cipatir pipon bom lo sita me nili tumhan along natta ni tumhan sit nang pipon pe pin la sila so sit nang pipon pe la so candidate nang pipon pe la so bang si pin nili tum Karbi Anglong AGP hoi pen district committee pen ni tum ingi pon nang kok lo kang ni pon nang kok alam thewang la pulo ni tum non ke wang ji Assam assembly election along Karbi Anglong pen kachepati donji AGP hoi pen tame nili tum palong ni aphan nili tum adim thik pon lo la MLA election aphan no 2026 anikana hut ke parjab dunia aphan nili tum da district committee hoi pen pini chi parai pon lo la sinili tum la so ka chi parai pon awang ke buka janing long la pen haroghat ing long la so long ni awang ke nili tum han tame seat nai pi pon ji aphan si nili tum pini media ni nang kok lo athe nili tum press meet ini nang kok lo la so press meet kang ni pon alam the bang ke la pulo non ke wang ji la assembly election along bang ke nitum tame long mia seat pen bang ke nitum ajat pen puis tame nitum la bang ke demand king mate nitum bang ke long week nang po pusin nitum district committee hoi pen sami nitum pini ladak Raja Pothar nilitum mithang office along pen sinitum la bang so press meet along pache thang pon lo pen nilitum non pini la district committee hoi pen nilitum la along constituency tin along tami nilitum ke damzia phan labang tami nilitum chingwai pon lo pena abutin president la pen lahai tum along BLA tum along nilitum ke damzia phan tami nilitum pini chingwai pon lo la si nilitum la ningkan krep ho sose black pen kachito kachi mitro tadun mate nilitum kachirab dun laso apu thakalam non pusita me nilitum ban da Karbi Anglong a BJP atum bang je AGP atum da Karbi Anglong long BJP phanang chirab dun lo pusita me alang tum non putan nilitum amai tin long sami nilitum han laso kepak lang pon bate lawang so kaning ye pon pusta me BJP tumang ave pinla la sinilitum tame avidet kali da Karbi Anglong long AGP do athe ningkan prefo soselo nilitum ladak AGP akam ke claim sitame alang litum non pustame nilitum ang ke chirab dun momlo nanga chirab dun pustame alang litum bang non pustame nilitum nang hok hidata banang hok pon pe la sunang hok pon pe nilitum bang ke long nia sida bang ke nilitum pini Karbi Anglong district committee Assam Gona Porishad pen nilitum labang so press meet ini nang koklo la si kibang jiar ni abang ke nilitum ke along tin la constituency along idamzia passing tum pinja ciparai pon lo nilitum cengkon to la March 10 tarik 15 tarik ulong ke nilitum along tin constituency Karbi Anglong lo nilitum ka humbi damji nilitum la constituency committee tum pen district committee tum pen celangsi constituency lo mai itu dai kan ini da nilitum district committee pen ciparai pon asi nilitum non dak press ni long kami nilitum tang dak me nisime cek Karbi Anglong lo nilitum AGP tu ningkan krep ho susilo ka chirab sitan le nilitum amoni rakha kami kami long tin APS long stame AGP apa AGP ancam dikulo mela lapen AGP apa subida kiti tantang dan sebela kita itu hari itu siang saat kami melakukan asal dalam kecil anda masih tentang suran kita ini hilang sih con tentang itu mesti ini bagi cek tentang lo jadi itu ini dan separai tentang lo masuk bagi itu
sudah tantiempo lalu dibantu bahwa dos rotary dan kucing masih ini yes aduh kali kalian sini kono yes dos tadi dos dan tuh yes itu pun yang berapa sekali kono orang Iwan siap kita disipun itu yang tidak itu mana mati Amerika kan tidak sambil itu rajin dengan Amerika kan kita disipun itu masih non itu apa yang tidak dari yang langsung dari yang orang sini kok ini orang ini hal-hal apa itu kan ini kan nah itu tuh macam DGP program se nanti dan sifatnya independent dan diuji bukan main di bidang masalah disiplin dan itu sebagai nah DGP kan long BGP pensi lain sendiri